8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет 3-й городской фестиваль фейерверков. Диджей-баттл, лазер-шоу, супер-фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Premier Auto, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашево и цифровой гипермаркет «Матрица». И к минуту от Ярауга и Шерте. Республика с волонтером Лак Юратом Ерлан Яндар сэр акцием тюнгалнат. Туда коктежем кокомши и год сэк чуркан ервокте мир таралтэш тиден нерген мюнан сюжет. Самар кюдервезвлак таглай огол, а поро пашамашташ погоненет. Морко Медведева, Шернур да Уторьял район лагач толшо волонтёрвлак, Йоратаме Ерлан Яндар сэр акциен участникше улат. Туда республикаште олшо Ерлам эрыкташлан виктаралтын. Тынеят экология акции чуркан ервоктейне эрта. Тиде акциям республика се тюрлю юча организации влак. Ерви, дары дола се радуга юча ушем, кок тюжем кокумшо и ештер тараш тюнгаланат. Туда мер тараш мемнан кундемыштына улшо ер влакан араш ракойлашган лачак чуркан ерын уда экологии состояниже таратен. Тышечинак акциям лимжелектан юратами ерлан яндар серым. Тыге анде лат кок и чуркан ерым та акциям символ же семын ужына. Садлан лачак та ер воктене кажне кенежем волонтер влак шке экологии пашашта миктешлыме семын. Тачысы кечын район ласы чыла школлаш тыгаяк волонтер ушем уло. Нунын кокла гыч шукышт лачак экологий пашам виктарен шогат. Ӱдырвезе-влак пӱртӱсыш лектын шикшакым погат, каныме верлашке, чодыра да ер тӱрыш келшыше аншлагым возен шогалтат. Еҥ-влак дене арулык шотышто мутланымашым эртарат. Тыге акцийлан кӧра самырык еҥ-влак шкештат пӱртӱсым аралат, да молымат да пашалан кумылаҥдат. Куанен каласыман, статистика почеш ий гыч ийыш экологий пашам виктарыше волонтер-влак шукемыт. Мемнан кокласола лицейштына уло ик тыгае волонтерский организации. Тудо маналтеш Морко Шишпук. Мой уже кумшы и тушто вылатышы улам. Ме тиде волонтерский организациям нынгайна ужар тюня направлений почеш. Казат с времалан ме индеш мешак шикшакам погенуна. Тагак ми ачалена кокласола ер ширгы ер серым, школ мучко, школ ер чыла шикшакым погена, мемнан пӱртӱснам аралаш тыршена. Ме лицейыштына кок тӱрлӧ направлений дене пашам ыштена. Икыче тиде милосердие. Милосердие направлений дене кок социальный проект уло. Икыче, чтобы помнили, весыже ветеран шаргыжал. Ветеран шаргыжал проектыште ме кажный ин школсы ончысы директорнан Юрий Петрович Курсов деке полшаш коштына. И мучко каждый гана сурцом ужам ышташ полшина. Чтобы помнили проектыште сарын участникше влакым лӱмыштым пӧртылтена. Кажный ин лӱмыштым поген Москва школдына. Кок тюжем индешымше иште тиде направлений дене менул нале Витебскышке, Белорусишке. Тушто кандаш кечаш слёт галин. Ме кандашиду километрам Белоруси мучко кудал дертенулна. Тени экологии акций кумлымши июль гыч нылымши август марте лиеш. Тыште Шернур районысо Висвис, Уторьял районысо Альтаир, Курыкмари районысо Акпарсын тукымжо, Медведев районысо Маскаиге да Маритурек районысо Йолташ-влак йоча ушем-влак гыч чылаже кутло кок еҥ участвуватла. Нуно чыланат идалык мучко шке вершӧрыштышт экологий пашам виктарат. Мемнан школышто кеҥежым ышта ик тылзе лагерь. Тушто мемна эрыктена эҥерым. Тиде ин мемна эрыктыме сердяшка эҥерым, шӱкым погымо и да тудым мош шӱк кушто шӱкым пога тушко наҥгайдыме. Мый тиде лагерьышке кажне ин коштам. Мыланем тиде паша келша.
Радуга йоча ушем эртыше ени конкурсышты грантым сеген налын. Тенисе экология акции лачак тудын кӱшеш эртаралтеш. Тени эртыше ила дене таҥастарымаште ӱдырвезе-влак чодыраште верланыше ерым вел огыл, тыгак илыме кумдыкыштат ер серым эрыктат. Тарадамыше юлеҥер да пӱя-влак пурат. Волонтер-влак тыгак турист да верысе калык дене экологий нерген кутыраш, чодыраш кайыше еҥлан памяткым пуэдаш тӱҥалыт. Ик семынже сай, та акций кажне ийын эртаралтеш, но вес могырым тиде ер-влакын уда состояньыште улмыштым ончыкта. Тугеже тый йодыш эшеат пӱсын шога. Волонтер-влак лектын ер серым эрыктат, тиде сай, но кажне каныше еҥ почешыже шӱкым кораҥдаш тӱҥалеш гын, мыланнат паша шагалрак, пӱртӱсат яндаррак лиеш ыле. Ер воктене каналташ йӧратеда гын, почешда вес еҥланат тушто канаш ласка да сай лийже манын шоныман. Тунам гына марий кундемым чапландарыше ер-влак кужу ӱмыран лийыт, да эше шуку жап мемнам куандараш тӱҥалыт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.